Good morning, ma'am. Today I will be discussing about online distance education and communities of learners. So, the the online the online distance education and communities of learners are or there are types of this. So, number one is flexible learning environment. So, the modern generation of learners has access to vast information or allowing them to search the web for answers to classroom questions and bring them back for further discussion. They can stay longer on computers to find articles and multimedia materials, enabling them to learn beyond the confines of the classrooms. So, flexible learning environment is nag-allow siya sa students to search from web to uh, para maka-answer sila sa ilang mga assigned task or para makahatag or makakuha silang idea for anything that they are if they have unfamiliar words or if they are unfamiliar words that they encountered about the topic or about the related topic of what they are task assigned, so they can easily approach or they can easily search it in the web for them to know what is that or for them to understand well, so that they can easily and they can they can makakuha sila og mga idea from the web or internet. So they can stay longer on computers to find articles and multimedia. So, dili lang sila magkuha og idea about sa mga words nga unfamiliar nga ilahang or ipang search nila sa web about sa ilang mga answers. So, naga-search po sila mga articles or multimedia materials na to have or to make them learn about or regarding that topic. So, the learning environment is becoming more flexible with technology enabling students to join classes remotely, transforming the physical library into a virtual space where they can read published books. Okay. So, ang kaning flexible learning environment is all about kung ano siya, diri ano siya sa virtual ni siya. So, if sa physical is natay library or natay kanang library nga ginaadtuan para to have an books or free books para makabasa-basa tag mga articles. So diri as a flexible learning environment is kanang ginaalaw pud sila nga kanang mag-published or magkuha og mga kanang magbasa og mga libro nga katong mga gipang-publish sa mga authors kay para mas mahatagan silang more ideas or mahatagan sila og more articles nga ilahang madugang dito sa ilahang mga gipanghatag na assigned topics. So, online distance learning or online distance learning. Distance learning is a popular educational method offered by schools, higher education institutions, and educational agencies like Semiotic or providing flexibility in learning to a certain extent the different platforms. So kaning online distance learning is we are familiar about or regarding this because in during pandemic we are doing this. So kanang naay mga naadyo na ang katong during pandemic is na siya online distance learning nga nahitabo or kanang kanang online learning kay para kanang kay wala pa man gi-allowed ang face to face sa atong nga time. So naghatag or nagproduce sila og online distance learning to make the students learn while they are in their own or while na sila sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. So naa ni siya agency nga nagtukod ani or mao ni siya ang ginata or
isa na diri ang Simyo Enotic. So isa na siya ka agency nga provide og online distance learning sa mga students to have a idea or to have a another additional learning para sa mga students while they are at home. So they are different platforms or different platforms provided in this topic. So the flexible mode of learning uses a platform such as Moodle, Google Classroom, Edmodo, Schoology, or etc. These are free programs designed for educational purposes. It has features that are patterned after the instructional activities. When you use this, you can hold a lesson, post questionnaire, or for discussions. So, ang kaning gihatag diri ang different platforms, isa na siya ka-app nga nag-help sa mga estudyante or sa mga educator or sa mga even sa teachers, nag-help ni siya para makatabang. So, this is for educational purposes. Mo ni siya ang mga apps na ginagamit nato. Usually, we are familiar about this mga apps kay mao ni siya ang usually ginagamit katong during pandemic. So, kay naman to online distance learning, so napud tay mga different platforms nga ginagamit. So, we are familiar with Moodle, Google Classrooms, or Edmodo, Schoology, kay usually mo man siya ang ginagamit about nato online learning or online class nato before. So, ang Moodle was created by Martin Dogyamas, founder and CEO of Model. So, Model stands for Modular Object-Oriented Dynamic Learning Environment, which is an open source software. It is a learning management system or LMS that supports teaching and learning. So, as what I'd said, ang kaning model is ginagamit siya for learning or para suportahan ang teaching or learning. Dili lang sa pag-learn, dili sa pag-teaching sa tong mga educator. So, ikaduha is the Google Classroom and Edmodo. So, Google Classroom is a free LMS or platform created in 2008 by Nick Burge, Jeff O'Hara, and Crystal Hatter, allowing teachers and students to create classes and facilitate learning. Martina 2015 compared Edmodo and Google SS Room, highlighting their similarities and differences. Both tools are designed for classroom use, with teachers deciding that works best in the learning context. So, karon even naga face to face na ta, so we are usually ginagamit gihapon nato ang kaning Google Classroom. So when I was a senior high school student before, so nagagamit mi og Edmodo to have because there is one subject which is the literacy namo. Nagagamit mi og Edmodo, so I have an idea to how to handle, or I have an idea how to use this app so that this Edmodo is sayon na siya gamiton. So kanang para ra gid siya sa mga activities or para ra gid siya makapasa ka og mga activities. So ang Google Classroom is pwede ka makamit, pwede ka makabuhat og activities, pwede pod maghatag sila og link through video, pwede sila ang atong educator, atong mga teachers, pwede sila makahatag og mga videos, links, and then maghapasa og file diri gamit ang Google Classroom. So mas valuable siya gamiton kaysa sa Edmodo, kay ang Edmodo is more on pasa-pasa lang man siya. So another one is Schoology. Schoology, founded in 2009 by Jeremy Friedman, Ryan Wang, and then Tim Trinidad and Bill Kindler, is an LMS that allows users to create their own online distance education learning system. So, ang kaning Schoology is kanang kung ang katong
previous nga app nga akong gipang ingon or gipang mention is kanang ginaalaw sa dito ang pagbasa or pag pag-send og mga files or etc. Ang diriya sa Schoology is ginaalaw ang students nga mag-create sila og own online distance education in which sila ang ga-decide kung asa sila pwede mosulod o kung asa sila pwede mag-enroll. Pwede nila ni himuon nga murag part-time nila, dili siya nga regular trabaho. Pwede siya ninyo himuon nga kanang part-time siya as kanang students mo kung gusto mo another learnings na pwede mo mag-enroll aning Schoology. Kay kanang dili ni siya outside school ni siya kung gusto ninyo another learning about that subject or that topic, so pwede mo mag-enroll aning Schoology or pwede mo magsulod aning Schoology. So another one is MOOCs or MOOCs, massive open online courses are a new learning modality that offers online learning content to anyone, allowing them to pursue education outside of formal institution. Working individuals can enroll in MOOCs with limited attendance limited attendance limits. Okay, so diri asad sa MOOCs is nag-offer siya og online learning modality. Nag-offer siya og nag-offer siya og online learning content rather to anyone nga or nga ginaalaw niya nga pwede maka-enroll ani even you are a working student or kung gusto ka nga kanang pareha siya sa Schoology nga kaning kung gusto kag additional knowledge about that certain topic or gusto ka mag-enroll og lain nga subject para mas mahatagan og additional ang imong knowledge, pwede ka magsulod aning MOOC, so pwede ka diri mag-enroll kay ang kaning MOOC naga-provide siya og kanang ginaalaw niya ang kaning mga students nga gusto mag-enroll outside the institution. So okay, formal gihapon ni siya nga kanang formal gihapon ni siya nga kaning formal nga study. Formal gihapon siya nga kanang mura siya formal institution nga kanang usually nga ginaano na to everyday, but ikaw ang nag-hold sa imong time or ikaw ang nagbuot kung unsa ka nga oras nga mosulod or unsa ka oras nga mo kay wala man siya attendance limits, dili man siya mag-limit or dili siya mag-limit kung dapat ka na diha gid ka magsulod ana. So ikaw ang naghawid sa imong time or kung you are a working student, so kaning best choice gini para sa imo kaning online learning or kaning app. So blended learning is a flexible approach that combines online and physical delivery of lessons, allowing students to learn in classroom setting while still maintaining a physical learning environment. So, kaning blended learning is dili lang siya more on online. So, kung you are enrolled in the course nga naay laboratory or naay course nga kanang dapat gid siya nga or you are example ICT ka ana, so or IT ana, you are man jud na kanang allowed man gyud na sila mag face to face kay because naman ay laboratory kay kanang labi na nang kanang naa sila hard basta kanang mag-assemble og kanang mga so kanang if you are or na may laboratory, so need mo na mag-physical or mag-physical learning kay dili man na siya pwede nga namo sa online. So kay mag hands-on man mo ana, so kay ang kaning blended learning is gi-combine ani ang online o physical delivery sa mga lessons. So katong during pandemic ginabuhat gihapon ni as
kanang ginabuhat gihapon ni sa mga isa po ni siya sa way para sa learning, para mas makatuon or makabalo ang or mapadayon ang educational purposes sa kaning ato ang government. So kinds of blended learning. So ang blended learning napud siya kanang napud siya class and napud siya kanang mga kinds or napud siya lahi ng mga ano. So number 1 is model ay face-to-face driver. So teacher deliver curricula in physical classroom or computer laboratory with online learning at times for an alternative experience. So ang mga teachers daw is ga-deliver sila og curricula sa ilahang mga classrooms or computer laboratory, kanang ga-deliver sila og mga curricula or katong mga katong mga kaning nakahanay na mga curriculum sa mga students dito sa ilang mga classrooms or sa laboratory with online learning. Kanang with online learning kanang while ga online learning sila, napud siya times nga ga-deliver sila og kanang mga curriculum sa physical classroom na. So para sa alternative experiences. So number 2 is Model 2 rotation. Teacher deliver curricula in a physical classroom or computer laboratory with online learning at times for an alternative experience. So rotation lang siya, balik-balik lang siya. So dili lang siya nga steady like kanang dili lang siya kay one-sided lang, kundi rotational, balik-balik siya. So number 3 is Model 3 Flex. An online platform delivers most courses with on-site support and online tutoring for small group session. So, ang kaning Flex is, or Model 3 is, isa po siya ka online platforms nga naga-deliver siya og kanang mga courses. Pero lahi siya nga pamaagi, dili siya individual. Nagabuhat siya og online tutoring for small groups or small group sessions. Na siya sessions nga dapat mag-create mo or dapat na siya grupo simi siya mag-create og small group session ana. So dili siya pareha sa normal dili siya pareha sa face to face nga kanang ang mga students is maabot og tag 30 plus ana. So diriya is naga-online siya but limited ang ihang kay nagahatag raman siya og small group online session raman siya, small group raman. So number 4 is ang online lab or Model 4 online lab. An online platform delivers courses in a physical classroom or computer laboratory with modular lessons. Teacher assistants supervise the classes but may not provide necessary expertise assistance. So, blended learning may also have block schedules for students enrolled in a traditional time. So, ang kaning online laboratory is kanang naga-online na siya modular lesson. Pero ang teacher is teacher have a assistant supervise para sa mga classes pero dili siya naga-provide og necessary expertise assistance. Sa blended learning is kanang mo po ni siya ang also block ginaalihan niya ang kaning mga schedules for teachers nga naga-enroll dito sa traditional type. So conflict siya nga type sa blended learning kay kani ang katong traditional time nga in which nga nakasanayan sa mga students nga from 7 o'clock 7 a.m. to 4 p.m. is dili siya suitable sa kaning mga students nga naa sa regular class.
kay traditional time man siya. So conflict man siya kay kung mag-ano ka aning online laboratory is dapat gyud sa isa ka adlaw dapat nagyoy time nga maka-online laboratory mo kay ma-block man ang traditional time or sa mga regular students ma-block ang kanang ilahang time gani ana na sometimes na din na sila or dili sometimes regular gyud nga dili na sila makasulod ana kay it's because conflict ang ilang time. So, number 5 is the Model 5 Self-Blend. This school offers a self-blend model, allowing students to select courses in addition to traditional classroom classes, a significant departure from the online lab. So, ang self-blend model is gina-offer siya sa school nga gina-allow ang mga students para mo select og ilahang own nga courses or mo select og ilahang own nga courses or subject. So ang kani siya is kanang addition lang ni siya para sa katong mga student nga naa sa regular class or naa sa ilang mga traditional time sa classroom classes. Pero, lahi ni siya or significant ni siya sa online laboratory or sa online lab. So, lahi ni siya. Dili ni siya pareha sa ato. Kaya ang kani is, kamo may magbuot kay self-blend man siya. Kamo ang mag-decide kung ano ba mo ani ano ba mo ani self-blend or dili kay gina-offer man po ni siya sa school. So kamo ang mag-select courses or kamo ang mag-select ng subject ninyo. So lastly is model 6 online driver. The online driver model uses a platform and teacher to develop curricula with students working remotely and optional face-to-face components. The planning and managing blended learning experiences is similar to managing a brick and mortar school with courses or technology. A system-wide plan, guidelines, and resource guide are needed for blended learning. Preparation is crucial, including technology back-end and front-end infrastructure and content in various formats. Teachers and assistants must be pedagogically capacitated to act as online tutors and assistants. So, the Model 6 online driver is isa ni siya ka-learning approach where students engage in remote study with the help of an online platform instructor. So, it combines virtual and face-to-face elements. So, this is the way that to make this work effectively. It's like running a traditional school, but with the added dimension of technology. A well throughout plan, clear guidelines and resources are essentials or na siya. So preparation involves ensuring technology works smoothly, having a robust infrastructure and diverse content formats, or teacher and assistants should be equipped with the skills to support students online. So, this is very important also for a blended learning. Okay, this may help students to have a learning throughout the year or throughout the day, throughout every seconds that the the time running. So that's all. That's all for my report. Thank you.